Уе изӕртӕ хорз! Ӕз дӕн Лолоты Гурам, ахуыр кӕнын Дменисы астӕуккаг скъолайы. Цхинвалы районӕй стырдӕр хъӕутыл иу нымад цӕуы Дменис. Ам раздӕр уыд астазон скъола. Сывӕллӕттӕ ӕрдӕгӕй уӕлӕмӕ ахуыр кодтой астазон скъолайы, ӕрдӕгӕй дӕлӕмӕ та Ксуисы астӕуккаг скъолайы. Ам-иу 8 аз куы фӕцахуыр кодтой, уӕд-иу ацыдысты Ксуисы астӕуккаг скъоламӕ фараст ӕмӕ дӕсӕм къласмӕ. Ардгей уырдӕм уыд 4 километры. Зын сын кӕй уыд, уый тыххӕн сын 1974 азы сарӕзтой ацы ӕртӕуӕладзыгон скъола. Ам иу къласы уыд 35, 28 сывӕллоны. Уӕдӕ ӕз абон базонгӕ кӕндзынӕн ацы ӕртӕуӕладзыгон скъолаимӕ. Ам иу къласы уыди 35, 28 сывӕллоны. Нӕхъӕн скъолайы та 400 сывӕллоны. Не скъолайы рацыди бирӕ зындгонд адӕм. Иу дзы у Ӕлборты Сослан. Уый ахуыр кодта Хуссар Ирыстоны педагогон институты физикӕ-математикӕйы факультеты, уыд декан. Дудайты Искандер. Уый куыста лекторӕй. Ис ын дыууӕ ӕртӕ сывӕллоны, иу лӕппу ӕмӕ дыууӕ чызджы. Йӕ лӕппу Дудайты Георги Гиа куыста Еркъабейы зынгӕ нейрохирург. Йӕ дыууӕ чызджы Манана ӕмӕ Нана куыстой Цхинвалы районы рынчындӕтты, уыдысты дохтыртӕ. Манана ныр дӕр кусы, фӕлӕ Нана, хъыгагӕн, ӕрӕджы фӕзиан и. Не скъола кӕй ном хӕссы, уый сымах зонут, Икъаты Владимиры. Уый уымӕн йӕ уарзӕгой зӕрдӕ не сфӕрӕзта йӕ адӕмы маст ӕмӕ ӕрбабын. Йӕ чызг Икъаты Мадинӕ ерын дӕр аив зары йӕ фыды фыст зарджытӕ. Уый бирӕ фӕлӕггад кодта нӕ скъолайӕн ӕмӕ лӕггад кӕны бахъуаджы рӕстӕджы. Мӕ Ирыстон, чысыл мын дӕ зӕххыл, Фӕлӕ мӕ удӕн уыйбӕрц та зынаргъдӕр. Ды мин хатты ӕфтыд уыдтӕ мӕрдтыл. Дӕ сӕрмӕ-иу нӕ талынг и цъӕх арв дӕр. Науӕд дӕ зонын а зӕххыл чысыл. Скифтӕ мӕ аланты ном куы хастай, Кӕфтӕй кӕсӕгмӕ дарӕнтӕ зӕххыл. Историем аланты ном ныуагътай. Иу та дзы у Кокойты Хазби, уый у зынгӕ нывгӕнӕг, уымӕн ӕрӕджы ма уыд Цхинвалы районы музейы равдыст. Уӕллаг Дменисы сӕрдар Дудайты Баграт балхӕдта Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ӕфсӕддонтӕн самолет, кӕцы хорзӕхджын ӕрцыд Сырх Стъалыйы орденӕй Сталины къухтӕй. Культурӕйы кусӕг Икъаты Ануси Владимиры хо бирӕ азты кусы нӕ культурӕйы директорӕй ӕмӕ ма ноджы бирӕ зындгонд адӕм. Ныр мах базыдтам нӕ зындгонд адӕмы нӕ скъолайы ахуыргӕнджытӕй се рдӕгӕй фылдӕр ахуыр кодтой нӕхи скъолайы, уыдысты Дудайты Зема Герсаны чызджы ахуыргӕнинӕгтӕ. Ныр сывӕллӕтты бафӕрсӕм, кӕй зонынц нӕ рауагъдонтӕй зындгонд адӕмӕй. Дани, кӕй тыххӕй нын зӕгъдзынӕ? Не скъолайы ахуыргӕнинӕгты тыххӕй, Дудайты Эрикы тыххӕй тынг хорз ахуыр кӕны ерын Ленинграды медакадемийы. Ис ын тынг хорз ӕнтыстытӕ ӕмӕ йӕ лектортӕ йын арӕх интернетмӕ баппарынц йӕ куыстытӕ. Диана, ды та нын кӕй тыххӕн зӕгъдзынӕ? Нӕ депутат Къуезерты Арсены тыххӕй. Уый у тынг ӕххуыс у нӕ адӕмӕн. Махӕн та ног азмӕ ӕрбарвитын байдайы лӕвӕрттӕ фыццагӕй 11-ӕм къласмӕ. Бирӕ йӕ уарзӕм. Сӕрмӕт, ды та нын кӕй тыххӕн зӕгъдзынӕ? Гаппаты Аланы тыххӕн. Гаппаты Алан фӕуд кӕны Ростовы МВД-йы университет. Уымӕй дӕр тынг райгонд сты йӕ ахуыргӕнджытӕ. Владик, ды та нын кӕй кой ракӕндзынӕ? Мӕ хӕлары кой. Куымӕридтаты ӕрӕджы та нын ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинаг Куымӕридтаты Владик ссис Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны чемпион боксӕй. Ӕз дзы уымӕн нӕ раппӕлыдтӕн мӕ хӕлар уымӕ, фӕлӕ дзы раппӕлыдтӕн уымӕн мӕ не скъолайы ном бӕрзонд кӕны. Ныр мах куыд федтам, афтӕ не скъоладзаутӕ зонынц нӕ скъолайы истори. Ерын мах бахизӕм мидӕмӕ. Ныр мыл ам кӕстӕртӕ йеддӕмӕ ничи сымбӕлд. Схизӕм уӕлӕмӕ ӕмӕ уым хистӕрты бафӕрсӕм. Тынг ма цымыдис кӕны, уӕллаг уӕладзыгыл ныл чи сымбӕлдзӕн ӕмӕ кӕй тыххӕн зӕгъдзӕн. Элина, ды та нын кӕй кой ракӕндзӕ? Икъаты Ибрагимы. Уый у скъолайы дӕр ӕдзух кодта заргӕ, уынгты та кодта индиаг зарджытӕ. Ӕрӕджы ма йӕ Малахов дӕр фӕхуыдта сӕхимӕ Мӕскуымӕ. Арӕх нӕ фӕзарӕм нӕхимӕ дӕр. Адон дзӕбӕх зонынц скъолайы истори. Ныр бацӕуӕм фӕндзӕм къласмӕ ӕмӕ сӕ бафӕрсӕм, уыдон дӕр искӕй зонынц. Уӕртӕ дзы уынӕм фӕндзӕм къласӕй иу лӕппу, хъомӕ афӕрсон. Алан, ды та нын кӕй кой ракӕндзӕ? Дзанайты Вадим ӕмӕ Дудайты Иртох тынг хорз ӕнтыстытимӕ фесты Цӕгат Ирыстоны ГМИ. Джиголаты Марат ӕмӕ Лолоты Роланд ахуыр кӕнынц Ленинграды ӕфсадон академийы. Алан, райгондӕй дӕ баззадтӕн. Ныр бахизӕм ӕмӕ бафӕрсӕм дӕм къласӕгты дӕр. Арсен, ды та нын кӕй кой ракӕндзӕ? Ныртӕккӕ не скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ Джиголаты Муртаз, Гуыцмӕзты Ӕхсӕртӕг, Дудайты Эльбрус ӕмӕ Джиголаты Сӕрмӕт дӕр ахуыр кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ГМИ ӕмӕ сын ис хорз ӕнтыстытӕ. Фатимӕ, ды та нын кӕй кой ракӕндзӕ? Гӕджиты Сослан ахуыр кӕны Рязаны ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндоны, кӕцыйы сты тынг райгонд, уым ирон тырысаймӕ цӕуы. Уыцы хабар мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Ныр та нӕ телекӕсджытӕ хъуамӕ базонгӕ кӕнон нӕ аивад къордимӕ. Ныр мах дзӕбӕх рӕстӕджы ӕрбацыдыстӕм, ӕвӕццӕгӕн репетици кӕнынц. Адон та сты мӕ хӕлӕрттӕ, ӕз хъуамӕ семӕ бафӕлварон акафын. Нӕ телекӕсджытӕ, ныр нын федтат нӕ кафт, Ерын та уын фенын кӕндзыстӕм нӕ цагъд. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕудзӕн, ныртӕккӕ нын Сидамонты Владик цы цагъд акӕна, уый. Цӕй цы, Владиславы цагъд зӕрдӕмӕ фӕцыд, уымӕн ӕз ницы зонын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ экскурси тынг дзӕбӕх равдыстон. Ныр уӕ нӕ скъолайыл ӕрзилын кодтон, нӕ хорздзинӕдтӕ уын равдыстон, фӕлӕ нымон нӕ ахуыргӕнджытимӕ нӕ базонгӕ кодтон. Ныр ам фӕбадынц нӕ ахуыргӕнджытӕ, бахизӕм сӕм. Сымах та нӕ ахуырдзаутӕй цы зӕгъдзыстут? Мах та зӕгъдзыстӕм, что сӕ тынг райгонд стӕм. Ис нӕм бирӕ тынг хорз сывӕллӕттӕ, спортыл хӕстытӕ чи ис, тынг талантливы сывӕллӕттӕ ныв кӕнынтӕм, кафынмӕ, тынг хорз рӕхсынц кафынмӕ. Ерын ӕз зӕгъдзынӕн, мӕхи предметы тыххӕй афтӕ что мӕм ис хорз сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ, например, ӕстӕм классы Лолаты Сергей ӕмӕ Дудайты Элина тынг хорз сывӕллӕттӕ мӕнӕ сты, тынг хорз ӕмбарынц предмет дӕр мӕ сӕ тынг райгонд дӕн. Сымах та куыд райгонд стут нӕ скъоладзаутӕй? Нӕ скъоладзаутӕ сты иуылдӕр хорз сывӕллӕттӕ. Ӕз дӕн уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц, куыд у сӕ бон, афтӕ. Седьмой классмӕ ми мӕ дзы мӕ бон у рахицӕн кӕнын алкӕмӕй хуыздӕр Дудайты Куымӕридтаты Даниилы мӕ Дудайты Сӕрмӕты. Сразу бамбарынц, цы сын сабиснят кӕнын хӕуи. Мӕ фыццаг бынатыл цӕуынц, можно сказать, уырыссаг ӕвзагӕй скъолайыл кӕмӕй иддӕр сты хуыздӕр. Афтӕ иннӕ кълӕсты дӕр ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ олимпиадӕйы райсынц хайад. Уым дӕр ӕрбахӕссын байдайынц нӕм бацахсынц бынӕттӕ. Афтӕмӕй дӕр спортӕй дӕр цӕуынц секцитӕм, ирон кафджытӕм, боксӕй дӕр, бахӕссынц фыццаг бынӕттӕ дӕр, хӕссынц даже Ессентукӕй ӕрхастой, афтӕ Пятигорскӕй. Мӕ алцӕмӕй дӕр хорз хайад айсынц алы мероприятиты дӕр. Ныр мах не скъолайы директоримӕ нӕ базонгӕ стӕм ӕмӕ раст нӕджын афтӕ куы ацӕуӕм, уӕд. Бацӕуӕм ӕмӕ уымӕ дӕр фарстатӕ раттӕм. Искӕнӕн? Ӕз не скъолайыл экскурси сарӕзтон ӕмӕ сымах та нын цы зӕгъдзыстут? Гурам тынг хорз лӕппу нын дӕ, ахуыр дӕр хорз кӕныс. Молодец. Мӕ хъуыды хауы иумӕ. Не скъолайы кӕд цъус ахуыргӕнинӕгтӕ ис, уӕддӕр нын республикӕйы ӕппӕт ерысты, конкурсты ӕмӕ алы мадзалы дӕр активон хайад райсынц. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнджытӕ дӕр сӕ бацӕттӕ кӕнынц, бакусынц семӕ. Ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ фӕвӕййы сӕ фыдӕбон, ӕрбахӕссынц призон бынӕттӕ алкӕцӕй дӕр, ӕмӕ сӕ мӕ зӕрдӕ райгонд у иуылдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ ӕмхуызон ахуыр кӕнынц иуылдӕр, фӕлӕ дзы ис хорз ахуыргӕнинӕгтӕ, ис нӕм спортсментӕ алы къласӕй дӕр, кафджытӕ, зарджытӕ нӕм вӕййы, уыдон ма цӕуынц горӕтмӕ конкурстӕм. Хӕрзӕрӕджы та Куымӕридтаты, ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинаг Куымӕридтаты Владислав Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ссис Чемпион боксӕй. Мӕ сымахӕн дӕр нӕ зӕрдӕ барухс вӕййы. Ӕмӕ алы хаймӕ дӕр цӕуынц. Ахуыр сӕ чи нӕ кӕны, уый та спортивон ерысты райсы хайад ӕмӕ уый дӕр ӕрхӕссы хорз ӕнтыстытӕ. Мӕн ма фӕнды хӕуи зӕгъын дӕр, ӕмӕ не скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕй рауагъдонтӕ тынг бирӕ ацӕуынц Уӕрӕсетӕм ахуыр кӕнынмӕ. Зӕгъӕм, Дудайты Эльбрус скъола дӕр каст фӕцис тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Алы мероприятийы дӕр-иу хайад фӕиста, ныртӕккӕ ахуыр кӕны Цӕгат Ирыстоны ГМИ-йы институты, кӕцыйӕн ис тынг хорз ӕнтыстытӕ. Ис ма нӕм афтӕ Джиголаты Муртаз, уый дӕр тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ фӕци каст не скъола ӕмӕ раззагон студент у ГМИ-йы. Гаппаты Алан, зӕгъӕм, мӕнӕ аци аз фӕцис Ростовы МВД-йы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ӕмӕ уымӕй дӕр йӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты тынг райгонд. Не скъолайы историйы ма ис ахӕм ахуырдзаутӕ, уӕд нӕма астазон скъолайы ахуыр кодтой цъус фалдӕр уыдон, ӕмӕ кӕцытӕ райстой сызгъӕрин майдантӕ дӕр. Иу дзы уыд Къӕбулты Беллӕ, иннӕ Мамытаты Дианӕ. Ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ дӕр фесты сырх дипломтыл. Бирӕ раззагон адӕм ма нӕм уыд, ноджыдӕр зӕгъӕм, Сагкаты Гри Василы фырт. Хӕуей у социалистон куысты хъайтар. Мӕскуымӕ фӕдзырдтой ӕмӕ схорзӕхджын кодтой майдантӕй. Ахӕм нӕ республикӕйы фыццаг уыд Менисӕй хӕуей. Фыццаг депутаттӕ дӕр колхозӕй ардыги ацыд Бестауты Заирӕ, зӕгъӕм, уӕртӕ Кокойты Валера дӕр ам сдепутат ис. Дзукъаты Вилорд, мӕн ацтӕккӕ Къуезерты Арсен нӕ сывӕллӕттӕн цы лӕггӕдтӕ кӕны, уый дӕр нӕхи скъола фӕцис махуыргӕнинаг уыди. Не скъолайы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ дӕр рацыдис 330 ӕвзонг лӕппуйы. Уыдис дзы фӕндзгай ӕфсымӕртӕ дӕр ӕмӕ ма дзы фӕстӕмӕ чи рыздӕхтис хъайтарӕй, уыдонӕй сӕ иу уыд Джиголаты Иван, зӕгъгӕ, уыдис ын майдантӕ дӕр бирӕ. Хъыгагӕн дзы абон нӕ хъӕуы иу ветеран дӕр удгас нал ис, фӕлӕ дзы уыдис бирӕ ахӕмтӕ, кӕцытӕ Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты аккаг хайад райстой ӕмӕ рыздӕхтысты майдантимӕ. Уым уыдис мӕхи фыдыфыд Дудайты Константин дӕр, Къезертӕй дзы фондз ӕфсымӕры уыди, Бестаутӕй, Лолотӕй, Никъалайтӕ, бирӕ чидӕртӕ. Ахӕм у не скъолайы истори. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн ӕмӕ уын зӕгъдзынӕн хӕрзизӕр.